Yuk. Anjing para melampu oi taman teh woi. Gelap di taman gelap. Itu kan. Nah bangku nah. Iya, Tadi ulah di tangan coba. Hah? Ulah di tangan. Tanggulan. Sepi anjing. Dari deh. Oh ya kieu larinya mah burung. Yuk. Gaskeun. Yuk. Lari malam. Capek. Anjing, gelap gulita. Kemana Tor? Wow, ada bungkus udud.